Ok, sjúm og... Hæ, nú er þess minnst um allan heim að 250 ár eru síðan Ludwig van Beethoven fæddist. Í allri vestrænni tónlist er erfitt að finna jafn áhrifamikið og vinsælt tónskáld. Við hér á Borgarbókasafninu eigum urmul af plötum og bókum og nótum og geisladiskum og öllu Beethoven. Til dæmis erum við með hérna nótur alveg frá byrjendum á píanói og upp í svona heildarskor á symfóníunum. Á íslensku er ævisaga hennar gefin út 1940. Hérna er bréf eftir Beethoven þýtt á íslensku. Alls konar ævisögur sem taka hann frá mismunandi vinklum. En það eru örugglega engin manneskja sem hefur jafnmikið ritað og rætt í tónlistarheiminum eins og Beethoven. Þessi hérna bók heitir til dæmis Beethovens her og fjallar í alvöru hárið á honum. Það er búið að stúttir hann svo mikið. Þannig að í rauninni hef ég engu við að bæta. Ég bara mæli innilega með þáttunum sem voru í útvarpunum daginn sem heita Beethoven byltingamaður tónlistarinnar og voru í umsjón Árna Heimis Ingólfssonar sem að skrifaði meðal annars þessa hérna, sögu tónlistarinnar. Ég ætlaði nefnilega út af því að styttist í jólin að taka smá annar vinkil á þetta og fjallaði jólatónlist eftir Beethoven. Og þótt mér dytti ekkert strax í hug, þá var ég vissum að ég myndi finna eitthvað. Það nefnilega algengt að tónskáld sem eru þekktari fyrir symfóníur og sónötur eigi líka þekkt sönglög og jólalög. Þannig að ég fór að grúska og ég leitaði fyrst í nótnaheftum. Ég skoðaði jólasönglagabækur og svo fór ég að skoða jólahefðir í tónlist. Og í öllu þessu grúski þá verði ég að viðurkynna að ég fór daldið út af spórinu. Og allt í einu var ég farin að lesa hennar andvara sem að kom út núna í haust. Því þar merkileg grein eftir Láru Magnúsardóttur, sagnfræðing, sem fjallar Andrés utangátta. Þið kannast við kvæðið jólasveinana 1 og 8. Og það hefur alltaf verið ráðgáta hvað þetta er. Og ég eins og allir aðrir hélt að þetta væri einhvers konar bullvísa bara. En í þessari grein sýnir Lára fram á að þetta fjallar raunverulega atburði sem átti sér stað árið 1282. Það fjallað vel þá í Árnasögu biskups, það til heimildir þetta í forbréfasafni og alls konar og í þessari grein þá svara Lára spurningunni hver Andrés, af hverju hann utan gátta, hvað með Jón og Völlunum og af hverju á þetta færa hann tröllunum og ég vegna þess að ég var í svo góðri aðstöðu hérna á bókasafninu, fór að sanka að mér þeim heimildum sem hún vísar í og fór að tengja þessa hluti og svona sannreina það sem hún segir. Nefnilega í þessari vísu þá fjallar fyrra erindið Noregsför Lofts Helgasonar sem var svona erindreki fyrir hólabiskup og hann var að tala máli níu manna og þaðan kemur þessi fyrsta lína Jólasveinar 1 og 8. Það sem sagt vera að hæðast að þessum mönnum. Þetta ekki sinni grílu, heldur níu mannleg flón. Og svo Jón á Völlunum, þannig verið að vísa í Jónsvelli, það sem konungur tók á móti Lofti Helga sinni og sýndi honum svona smá óverðingu og það verið að gera grína því í þessu erindi. Þannig tekin afstóða gegn kirkjunni og þeim hagsmunum sem að Loftur var að reka þarna. Og Andrés þessi sem við fjallaðum í öðru erindinu, hann einmitt höfðingi sem vildi færa valdið frá kirkjunni og hann var bannfærður. Og sagan segir að þegar hann dó þá var líkið ekki fært inn í kirkjuna, heldur stóð það fyrir utan. Og það bara akkurat eins og segir í kvæðinu. Andrés stóð þar utan gátta, það átti að færa hann tröllunum. Tröllin eru nefnilega ekki kristin og hann átti ekki að fá kristna útför. Þetta eru átakalegir atburðir og meira segja páfinn sjálfur skrifar þá
og það hægt að finna bréf frá honum hérna í þessu fornbréfasafni. Það sem hann talar þennan Andrés sem að var að lokum greftraður. Og fá ekki par sáttu við það. Og allir þessir hlutir eiga erindi við samtíma. Og ég skemmti mér konunglega við að grúska í öllu þessu og ná öllum þessum tengingum og tengja þarna á milli páfan eins og Evrópusambandið og hvaðan koma lögin og þannig og ég hræddur að ég misti mig dáldið í öllum þessum pælingum. En það var gaman og ég komin tilbaka. Þannig að ég get sagt ykkur að þetta mjög merkileg vísa þessa jólasena 1 og 8 sem sungin í þessu einfalda lagi. Það kemur fólki nefnilega oft á óvart að þetta sama lag og sungið hérna á ensku Oh My Darling Clementine. Þar textin bara Oh My Darling Clementine endurtekið aftur og aftur. En mér fannst alltaf íslenski textin segja svo miklu meira. Jafnvel þótt ég held að þetta væri bara einhver bull erindi. Þannig að nú finnst mér eiginlega eins og þessi vísa hafi vaxið bara upp úr þessu lagi sem hann sungið við. Og mér langar ekki neginn að gefa henni betra og stærra og meira grand lag. Og þá kemur aftur að afmælisbarninu, Beethoven. Hann nefnilega samti enga jólatónlist, allavega ekki sem ég hef fundið. Þannig að honum vantar jólalag og þessi ójólalega vísa sem tengist óneitilega jólunum á Íslandi, hana vantar stærra og meira grandlag, finnst mér. Og það vill svo heppilega til að hér á bókasafninu starfsfólk mörgum og mismunandi hæfileikum gætt og ég hef náð að hóa í nokkra. Við ætlum nefnilega núna að blanda saman þessu kvæði jólasveinana 1 og 8 og Andrés utan gotta við söngkaflan úr 9. symfóníu Beethovens sem var samin við Óðinn til gleðinnar eftir Friedrich Schiller. Og ég viss að Beethoven sjálfur hefði ekki verið parhrifin ef hann hefði vitað þessu uppátæki mínu. En ég vil bara árétta það að þetta gert af mikilli virðingu og í sönnum jólaanda. Nú skulum við bara smella okkur hérna yfir í upptökur. Þá erum við búin að stilla okkur upp hérna í jólahorninu og ætlum að spila fyrir ykkur jólasveinar 1 og 8 blanda saman við 9. symfóníu Beethovens. Með mér Barbara á selló, Halli spilar á synth og Kalli spilar eins og engill á fiðlu. Við segjum bara gleðileg jól og njótið vel. Og svona hljómar þetta. Jólasveinar 1 og 8 ofan kom úr fjöllunum. Í fyrra kvöld þeir fór að hátta fundan Jón á völlunum. Andrés stóð þar utan gátta, það átti að færa hann tröllunum. En þá var hringt í Hólakirkju öllum jólabjöllunum. Thank you.
das schöne Götterfunken tochte aus Elysium. Wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deinen Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Bruder, wo dein sanfter Flügel weilt. Andre stóð utan gátt að átti að færa tröllunum en þá var hringt í hólakirkju öllum jólabjöllunum. Perfekt. Ja. Kostar sorglegt eða stórkostlegt? Perfekt.